Kedam tang suri hini rapho aningkan pre ni pioneer kebarni karbi pendimasa khayang bong ron kedwa hut lang milia long adai ka vepin bangkre troxiatum apran kedam nang atuma phan kedam tang pre ni pioneer kebarni ka chiki mo joy mek kedeng khai song bong ke charwa jo kedam tang apor adai ka vepin atum apran kedam nang duulo Lason si kedam tang suri hini rapho aningkan karbi pendimasa khai song bong ke charwo ke duko jo lang milia long adai ka vepin bangkre troxia tuma phan dimasa arlo song atum pen apran ar muderlo lapuson ke sung ke pho atum mate apran kedam atuma phan adona rap lapen rong isia tum ning duk pen aningkan wangta chikimo bom bang bom si peneng suri hini rain ko hini aningkan an ingdeng kre troxian nang choklo Bangso Jaimek Langmili Black Day Observer Committee atum penchepatir piponsi Arnik ek Arnipu hotpon detsi aningkan wang tami chikimo Jaimek dengponlo Bangso Jaimek Langmili Black Day Observer Committee maipu Bijoy Kropen japonsi Karbikur phopen milur pho kaiponlo Bangso phi ke phovek adona rap lapen rong asara tum penta chikimo milur kaipon Bangso phi Langmili LP School along area mai setami dengponlo Maipu Bijoy Kropen mai chari ponsi alohi ke pachinia porlapen mai ke phalam the than pajirmi pon Bangso mai along alohi man pen KSYC chunbang Jivan Be advocate Dun Maipu Biren Hanse Rat Sai Klembang Hukum Singh Teron Rong Asar Unil Inghi Rajen Kiling SGB Dhon Singh Terang lapen pinangan rong araratum chetong donsi mayalong RDP don Langmili Black Day Observer Committee maipu Bijoy Kropen pherang ke tuma phan labangso ka chiki mo chaimek kedeng ponang kok lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kirap kelong le phuthak nang ke pachini donalam the arju ponsenang Nili Langmili Observation Black Day Committee hin amai phuin pen na tum media hoya phan kurang thpa jolok nasi pinil tum ladak Langmili hawal kopia posi pini pri taringar cap mate takalang pri taringar cap army Black Day mate arni ki palon ponong kok ma athepi gela lala je ke damtang 2005 suringra pho pri chikru taringar cap army karbi pen di masa khai suang bong kacharbo ajoini ke doko ajoini ni tum Langmili hawal stami khala sobang sorni analu polphai krehini apol malom ladak di masa okchum pranatum thang adaya be pinpen nilitum phan aron rei pen nilimusu nilimumal nilingji ratum phan aron rei pen adaya be pinalan tun phan bihek pen ha uparlam gali apokol du pen ha saru sahang madami thang kachang hon ke jinso be pin jontu jonuwal marat meringon sana pencona ra joni hala soni bangke proxy atum phan apanamut pondelo Non puthot Rat Sai Klembang Hukum Singh Teron pen bangso ka chiki mo jai megalam the nang ke pachini tuna phuthak puthot arju pon thusinang ingdeng kretroxy ke chapaning kaniklo nilitum lo bangso kisung ke phola ke damtang 2005 8 October aning kaniklo se hala bangso aningkan hala bangso arni nilitum kisung la ke Karbi Anglong solang do ratame nilitum phan chini lo nilitum kisung pangbar daman kaprek ahawar tumpen lason taxi kukiaron hut kechophotum dado lapen di masaron hut kechophora pet chargim long pustame langdam pangbar dam loplo tangte halatum apana bangke konani elong adim along bas pasangkok lo halabang so abasi huma munir phan thuthat lo lapen ga pranen dekang lo lason taxi lutum Langmili long abang ke lapuhan lo je nilitum aphan kitu ki that tekang cholapu kali nilitum Langmili hawar along ningkan thong kep sose haladak kabuche arat atum rong retroxy arat haladak do haladak ongdung ningkan pen apson se long le phelang ke chapangcho lapenan per tame hidi kome ajhak tum ke penang an long le phelang chesemar lo lapen ke khidat tame chapangcho lo lapen deri bitum tame ingcho pik lo stame lapusona por hutsi nilitum aphan Hemrit pendang lok lepen biri bitung lepen longlit helang pendang lok nilit mapan ang tharle chot kali nilit mapan phala suhut bangkre troxy arat mapan apran armutikang lok News report Karbi Anglong live